¿Qué sucede cuando aquella que siempre se ha inclinado finalmente se atreve a levantarse? ¿Cuánto tiempo puede el silencio sostenerse antes de afilarse en forma de cuchilla? ¿Y qué secreto llevó consigo el capataz a la tumba, hallado sin vida en la misma cama donde una vez había azotado a una mujer por atreverse a descansar en el suelo? La mañana en Georgia no llegó con suavidad. Descendió como un decreto. El calor se alzó de la tierra roja antes incluso de que el sol terminara de ascender, oprimiendo los hombros con un peso que hacía que el aire pareciera antiguo. En las interminables hileras de algodón, los dedos se desgarraban y sangraban contra las agudas cápsulas. La savia pegajosa se aferraba a la piel, el polvo recubría la lengua hasta que cada respiración sabía a hierro. Entre ellas se movía Judith. Su paciencia parecía obediencia, pero no lo era. Era resistencia, forjada cicatriz tras cicatriz, construida sobre un dolor que se negaba a desaparecer. Sus pasos eran pequeños, sus respiraciones medidas, cada movimiento calculado para que su cuerpo pudiera sobrevivir una hora más de la que realmente deseaba. Cuando la campana finalmente callaba, ella se dejaba caer sobre la tierra. La tierra sostenía su peso, sus músculos temblaban, y el suelo de arcilla de los barracones se convertía en el único lugar que no le exigía nada. Yacía allí como lo hacen los animales exhaustos, sin orgullo, sin apariencia, acogida por la frescura que brotaba de la tierra después de un día ardiente. Y era allí, demasiadas veces, donde Elias Bond la encontraba. Le gustaba pronunciar su nombre como si fuera un veredicto, saboreándolo en la lengua como un hombre que disfruta del poder. Caminaba con la pesada zancada de quien está convencido de que la tierra misma responde a su voluntad. El látigo en su cadera hablaba siempre primero. Después lo hacía su boca. Lo llamaban orden. Lo llamaban corrección. Cada golpe grababa el alfabeto de la autoridad en su espalda, cada azote un cruel recordatorio de la historia que su cuerpo estaba obligado a contar. Castigaba el sueño como si fuera un robo. Castigaba el agotamiento como si fuera traición. Castigaba el silencio como si escondiera un secreto demasiado peligroso para ser guardado. Judith aprendió a no suplicar. Las palabras solo multiplicaban los golpes. Así que se entrenó en la quietud, el rostro inmóvil como piedra, el cuerpo tragándose cada estremecimiento, los ojos fijos hacia abajo hasta convertirse en una superficie vacía donde nada podía ser leído. A su alrededor, los demás apartaban la mirada. No por indiferencia, sino por miedo, porque incluso una mirada podía ser contada, y más tarde, castigada. Sin embargo, la amaban de las pocas formas permitidas. Un trozo de pan dejado en silencio a su lado. Un cubo levantado antes de que ella pudiera alcanzarlo. Un himno tarareado tan suavemente que nadie más que ella podía escucharlo. Arriba, la casa del amo exhalaba tabaco y aguardiente agrio, el hedor de un permiso que descendía sobre ellos. Él observaba la disciplina como quien observa el clima, algo desagradable, pero inevitable. Bond tomaba esa mirada como licencia. Algunos días castigaban no por transgresión, sino simplemente para engrasar los goznes del miedo, para que nunca se oxidaran. Y cada vez, Judith volvía a levantarse. De regreso a las hileras. De regreso a la misma postura. A la misma paciencia. Como una página forzada a repetir su frase hasta que incluso la tinta se rinda. La noche no traía misericordia, solamente una luz más tenue. Los barracones respiraban juntos, cosidos con toses y los pequeños ruidos del dolor acomodándose. Judith yacía en el suelo, la mejilla presionada contra la fría arcilla. Contaba los latidos de su corazón hasta que los números se disolvían y se transformaban en un río. Escuchaba a las termitas masticar la madera, a los grillos rascar sus interminables violines, a un aullido lejano, quizás un perro, quizás solamente una puerta quejándose en el viento. Y en esas noches, ella sentía que la tierra recordaba. Recordaba cada huella y cada huella borrada. Cada nombre pronunciado una sola vez y nunca más. El peso de los cuerpos arrastrados, devueltos y forzados otra vez al trabajo. La tierra la recordaba a ella también, su columna doblada, sus manos que se abrían incluso dormida, como si aún buscaran el algodón. Y si Judith soñaba, esos sueños no se atrevían a pronunciar sus nombres. Dentro de Judith, aún vivía una llama. No era un fuego ruidoso, no ardía con estrépito para que el mundo lo viera. Ardía oculto bajo capas de ceniza, firme, paciente, inquebrantable. No hacía promesas ni exigía nada. Era el fuego silencioso de la supervivencia, el lugar donde una persona elige, sin palabras, continuar. Elias Bond confundió aquel silencio con rendición. Confundió el suelo con derrota. Confundió a una mujer tendida con una mujer que jamás volvería a levantarse.
Pero el ajuste de cuentas siempre se toma su tiempo. Y los campos recuerdan. Guardaban sus secretos hasta la hora en que fueran obligados a testificar. La mañana regresó envuelta en calor, la campana cortando el aire en forma de deber. Judith se levantó del suelo de arcilla con la firmeza de alguien que regresa desde otro mundo. Sacudió el polvo de su falda y volvió a entrar en el hambre del campo. El algodón esperaba, con sus pequeños cuchillos ansiosos. Sus manos sangraban como siempre, carne cambiada por peso, aliento cambiado por horas. Cuando sus rodillas flaqueaban, se apoyaba en un poste de la hilera, contando, 10, 20, los números que hicieran falta para devolverla a su propio cuerpo. Elias Bond merodeaba entre las hileras como un depredador, envuelto en silencio, saboreándolo como un cazador antes de atacar. La había encontrado durmiendo antes del amanecer, doblada sobre las tablas como si el propio suelo la sostuviera. Ahora llevaba ese descubrimiento como quien guarda una moneda lista para ser gastada. Pronunció su nombre, lento, deliberado. Los ojos de ella lo recibieron como aguas tranquilas ocultando olas inquietas. Él señaló hacia el claro junto a la bomba, el lugar donde las reglas se vestían con uniforme. El trabajo se detuvo. Los cuerpos se acomodaron en su sitio, testigos que ya sabían lo que iba a suceder. El primer golpe fue callado, calculado, una línea escrita sobre la carne donde ya se habían grabado otras. El segundo rompió el silencio, agudo, cruel. Bond contaba en su cabeza, no para contenerse, sino para preservar su sufrimiento. Creía que el dolor revelaba la verdad. Creía que la verdad solamente llegaba cuando las palabras se habían agotado. Formulaba preguntas que no eran preguntas. ¿Era el suelo tu amo? ¿Era el sueño tu capataz? Cada respuesta llegaba con el chasquido del látigo. La sangre dibujó su propio mapa sobre la camisa. La boca de Judith no se abrió. La quietud volvió a realizar su duro trabajo. Desde la distancia, el amo de la casa observaba, calculando su postura como necesidad renuente. Tenía libros de cuentas que equilibrar, cosechas que convertir en ganancia, apariencias que mantener. A su alrededor, los ojos se fijaban en el suelo. Los pies se arrastraban. Una tos era ahogada. Un himno moría en la garganta. Y aún en ese silencio, permanecía una verdad más antigua que cualquier látigo. Un cuerpo que trabaja debe descansar. Un hambre debe ser alimentada. El sueño no es rebelión, es la matemática simple por la cual la vida se niega a desaparecer. El agotamiento de Judith no era crimen, era física. Y el suelo que la sostenía era el único juez que alguna vez le otorgó misericordia. Cuando Bond finalmente se detuvo, no fue misericordia. Fue aritmética satisfecha. Agitó su mano para despedirla, como migajas sacudidas de un mantel. Y Judith, ella regresó a las hileras con el mismo paso medido de antes. No porque aceptara su veredicto, sino porque la supervivencia hablaba en una moneda que Bond no podía leer. Alzó el saco. Puso sus manos al trabajo. Dejó que el trabajo se convirtiera en cobertura para el pensamiento. El dolor se reunió dentro de sus costillas como un coro que toma formación. Cada respiración entraba, era examinada y era guardada. Por la tarde, el cielo descendió más bajo. El aire sabía a cobre, cargado de una lluvia que no llegaría. Judith comenzó a contar, ya no cuencos de algodón, sino segundos. Segundos entre pasos. Segundos entre las rondas de Bond. Segundos entre una pequeña bondad y la siguiente. Una mujer le pasó medio bizcocho. Un niño sostuvo su saco como si solamente acomodara el suyo. Pequeños gestos, casi invisibles, y sin embargo, juntos, cosieron una costura secreta a lo largo del día. Y en esa costura comenzó a crecer un nuevo silencio. Un silencio que no suplicaba. Que no excusaba. Que no perdonaba. Esperaba. Observaba. Aprendía. Estudiaba el ritmo de las puertas. El tiempo de los pasos. Los patrones de un hombre que creía no tener patrón alguno. La noche regresó, como siempre lo hacía. Pero algo en el registro de las horas había cambiado. Figuras que antes estaban marcadas como pérdidas se deslizaron en silencio hacia una columna sin nombre. Elias Bond confundió la obediencia con consentimiento. Confundió el suelo con rendición. Y confundió el silencio de Judith con una derrota final. Pero Judith guardó su error como un campesino guarda la semilla, seca, segura, escondida para una estación aún por llegar. El crepúsculo cayó como una tapa cerrada sobre una olla hirviente, sellando el calor, sellando los dolores que el día aún no había gastado. En los barracones, los cuerpos se rendían en fragmentos.
El sueño se deslizaba donde podía, filtrándose en las grietas como el agua a través de la piedra. Judith yacía con la mejilla contra la arcilla fría, escuchando el sermón silencioso del suelo. La tierra tenía una paciencia más antigua que la crueldad. La aceptaba sin cuestionarla, recibía el temblor de sus músculos y devolvía una calma que no pedía agradecimiento. Su corazón se fue ralentizando hasta que cada latido se sintió como un mensaje susurrado desde lo más profundo de la casa. Y en ese silencio profundo, comenzó a oír otras cosas trenzadas en la noche. No fantasmas, sino ecos. Una madre enseñando a su hijo un nombre. Un hombre negociando con el dolor entre dientes. Una niña haciendo promesas a un cielo que jamás respondía, pero siempre escuchaba. El murmullo se envolvió alrededor de las costillas de Judith como un hilo. No le dio instrucciones. Le recordó lo que ya sabía. Un cuerpo roto por el trabajo ha ganado el derecho al suelo. El descanso no es desobediencia. El remordimiento no pertenece a la espalda que recibe el látigo, sino a la mano que lo levanta. Judith empezó a medir la casa del amo como un jornalero mide una hilera. Cada crujido, cada movimiento, cada sonido se convirtió en un hecho registrado en el libro de cuentas detrás de sus ojos. La puerta trasera tartamudeaba en sus bisagras, 2 veces, luego una, cuando la cocinera sacaba el cubo de agua. Los perros sacudían sus cadenas, y luego se calmaban. Cerca de la medianoche, la lámpara del porche titilaba cuando la botella pasaba de la mano derecha de Bon a la izquierda. Las tablas del pasillo se anunciaban, la tercera desde el umbral, la séptima desde la pared. La bomba de agua gemía cada hora cuando el mozo de las caballerizas bebía. Ella fue apilando estos detalles, pieza por pieza, hasta que formaron una gramática del azar. De día, se movía como siempre, con el saco contra la cadera, la respiración medida y constante. Por la tarde, se demoraba cerca del lavadero, dejando que sus dedos rozaran un vaso de hojalata hasta encontrar la rebaba que podía levantar una costura. Entonces, una noche, lo encontró. Un cuchillo de cocina olvidado junto al barreño. El filo gastado, el mango resquebrajado. Lo llevó en la palma como si no fuera más que un fragmento de luz del día que le hubieran pedido devolver. Después, lo escondió dentro del dobladillo de su vestido, sujeto con un trozo de tela para estabilizar su peso. El cuchillón no tenía nada que demostrar. Era como ella, una herramienta moldeada por el uso, endurecida por la necesidad. El suelo le había enseñado tanto a caer como a levantarse. Y levantarse sin hacer ruido era su propia forma de oración, un voto pronunciado no con la lengua, sino con el músculo. Noche tras noche, practicaba los pequeños rituales de la fuga. ¿Qué articulaciones silenciar, cómo calmarlas antes de que la delataran? Cómo distinguir entre miedo y preparación, entre prisa y tiempo oportuno. A través de la pared, estudiaba la respiración de un hombre borracho. Aprendía su ritmo, como se torcía cuando la botella se inclinaba hacia el vacío. Bon se creía sin patrón. Pero la repetición se aferraba a él como el aguardiente ácido en su aliento. Iba a la cama tarde los jueves. Más temprano, cuando amenazaba la lluvia. Más tarde, cuando su vanidad lo retenía. El látigo siempre colgaba en el lugar donde sus ojos pudieran hallarlo, incluso en la oscuridad. Y él creía que la cama era su trono, hecho de lino, hecho de hábito, el lugar donde el mundo debía rendirle cuentas. Judith consideró esa creencia. La archivó junto al tablón que crujía. La archivó junto al viento inquieto bajo el alféizar. Y entonces, una noche, llegó el pensamiento. No con trompetas. No con fuego. Llegó como llega una estación antes de que alguien se atreva a nombrarla. Una certeza lenta, nacida de pequeños cambios, acumulando peso hasta que ya no pudo ser negada. El suelo ya no sería el único terreno que conociera su forma. Había otra superficie esperando sostenerla, aquella que él había reclamado como prueba de su dominio. Y ella la mediría como había medido los campos. Esta vez, la conquista desharía la sentencia que él había escrito sobre su piel durante demasiado tiempo. La noche guardaba su consejo. Ella también. Entre ambas se levantó un estrecho puente de silencio, lo bastante fuerte para soportar el peso de una sola decisión, llevada hasta el final. La hora elegida llegó sin ceremonia. Sin tormenta. Sin trompeta. Solo un murmullo, tejido de costumbre y calor. Los perros sacudieron sus cadenas, luego callaron en un silencio inquieto. La botella hizo su lenta aritmética sobre Elias Bon. La lámpara del porche titiló una vez, 2 veces, y murió, como avergonzada de su propia llama diminuta.
Judith se levantó del suelo como una nadadora que emerge de la profundidad, llevando consigo la frescura de la tierra, un silencio que se pegaba a su piel como el rocío de la mañana. El cuchillo viajaba en el dobladillo de su vestido, firme gracias a la tela y a la intención, no más pesado que un pensamiento que había esperado demasiado tiempo. Cruzó el umbral de los barracones, midiendo la noche con la cuenta cuidadosa que había ensayado. Una respiración, para despejar los escalones. 2 latidos, entre el porche y la puerta. 3 dedos presionados contra el marco, para probar la bisagra antes de que hablara. La cocina exhalaba ceniza y sebo. Las brasas en la estufa brillaban como votos secretos, ocultos pero vivos. Judith se movía donde las tablas recordaban sus pies, colocando el peso en los lugares que no se quejaban. El pasillo hablaba su gramática familiar, la tercera tabla inquieta, la séptima incierta. Ella respondía con el arco de su pie, la pausa de un tobillo, la negociación suave del hueso con la madera. Llevaba consigo la ley que el suelo le había enseñado. Que el cuerpo que trabaja ha ganado el derecho al descanso. Que el descanso no es un favor, sino una custodia legítima del aliento. Si debía existir la culpa, le pertenecía a la mano que interrumpe el sueño con hierro. Si debía existir corrección, que corrigiera la aritmética que cuenta el dolor como prueba de orden. Ese conocimiento no la endureció. La sostuvo, como un peso en la palma donde pronto descansaría el cuchillo. La puerta de su cuarto suspiró una vez, y luego cedió. Dentro, la habitación mostraba sus hábitos tan ordenados como herramientas en un banco. El látigo colgaba donde sus ojos pudieran encontrarlo al despertar. Las botas esperaban obedientes junto a la cama. El aire estaba espeso con licor, sudor y la dulzura rancia de un hombre que confiaba en que el lino lo reconstruyera. Su respiración subía y bajaba con la marea de la botella, ruidosa en el ascenso, superficial en los descensos, donde el mundo podía desvanecerse sin que él lo notara. Judith permaneció de pie, escuchando, hasta que aquel ritmo se transformó de amenaza en mapa. Deslizó la hoja en su mano, escondiéndola contra su muñeca, piel contra acero, la temperatura de la determinación. Luego levantó la sábana y entró en su cama como un río que reclama lo que había sido represado. En silencio. Con paciencia. Más fuerte que la fuerza misma. El lino se estremeció ante su frialdad. El calor de él la alcanzó como un reclamo marcado mucho tiempo atrás. Él se agitó. Su boca formó su nombre en un murmullo ebrio, no de intimidad, sino de posesión. Una promesa hecha en sueños al orden que creía inquebrantable. Ella dejó que ese error se colgara en la oscuridad, como una cortina tras la cual la verdad afilaba sus instrumentos. Entre sus cuerpos, el cuchillo esperaba, un horizonte dibujado en acero bajo el algodón. Ella sintió el flujo de su respiración, contó los huecos cada vez más amplios del silencio. Su mejilla descansó en la almohada que había aprendido su peso. Su columna recordó el suelo, y mantuvo sus enseñanzas. Allí estaba la inversión que ningún himno podía cargar. El capataz, extendido en su trono de lino. Y la mujer a la que había arrojado a la tierra, elevada ahora al lugar que él había guardado como prueba de dominio. Judith no se apresuró. Por fin, el tiempo mismo había aceptado caminar a su paso. Cuando el hueco más profundo se abrió en su respiración, y la habitación misma pareció esperar, Judith acompasó su pulso con el silencio. Su mano libre presionó con suavidad contra la sábana, memorizando su holgura, esperando a que llegara el momento. Y entonces, llegó. Tan suave como un parpadeo. Tan silencioso como la inevitabilidad. La respiración de Bond se deslizó hacia su fosa más amplia, tan profunda que incluso la casa pareció inclinarse, como si escuchara. Judith se movió como un veredicto escrito desde hacía mucho tiempo, que solo ahora estaba siendo leído. El cuchillo se elevó no más alto que la sombra de su muñeca, y luego trazó una línea precisa e implacable a través del lugar donde había vivido su voz. El sonido intentó trepar por la habitación. Pero fracasó. La respiración tartamudeó, vaciló, y luego colapsó en la nada. La sábana recibió primero el secreto, guardándolo en silencio. Bond buscó a ciegas el mundo que conocía, unas botas, un látigo, una orden esperando en su lengua. Pero el orden que había construido ya se había roto. Manos entrenadas solamente en la gramática de la fuerza agarraron aire y regresaron vacías. Sus ojos se abrieron hacia la oscuridad que siempre le había pertenecido, y sin embargo ahora no lo reconocía. Intentó pronunciar su nombre una vez, ya no con propiedad, sino con desconcierto. Como si la propia cama hubiera pronunciado una palabra fuera de su diccionario. El cuerpo de Judith permaneció firme, tal como lo había hecho en los campos cuando un viento repentino amenazaba su equilibrio.
La hoja reposaba tranquila. Su labor ya estaba cumplida. El tiempo reanudó su curso en fragmentos. El ritmo desgarrado de un pecho que fallaba. El calor del lino perdiendo su fuerza. El peso pesado de un hombre que hacía una última reclamación sobre el colchón. Un último aliento superficial, y luego su cuerpo entregó su carga. El silencio que siguió no fue triunfo. Fue equilibrio restaurado. Un silencio de la medida justa, donde el látigo jamás podría alcanzar de nuevo. Judith esperó, paciente como siempre, hasta que la quietud se probó verdadera. Entonces se deslizó fuera de la cama con el mismo cuidado con el que había entrado en ella. La sábana cayó de nuevo, alisándose como si cerrara la página después de la palabra final. En la palangana, lavó el cuchillo con agua que recordaba la lluvia. La tela bebió lo que se le dio sin protesta. La hoja regresó a su lugar en el dobladillo de su vestido. El suelo la saludó como a una vieja compañera, llevando sus pasos mientras avanzaba. La tercera tabla del pasillo gimió, luego se cayó, casi como si también entendiera la nueva aritmética. La cocina respiraba con el bajo resplandor de sus brasas. La noche se plegó a su alrededor, no como ocultamiento, sino como aceptación. Cruzó el patio. Los grillos continuaban su inagotable registro. En los barracones, los cuerpos dormían, inconscientes, el aire tibio con el agotamiento de su labor. Judith se recostó nuevamente sobre la arcilla, el suelo reconociendo su forma, recibiéndola como siempre lo había hecho. La tierra no llevaba cuentas más allá de respirar hacia dentro, respirar hacia fuera, el tratado más simple de la vida consigo misma. Ella cerró los ojos y dejó que el silencio prestado la cubriera como una manta ordinaria. La mañana llegó según lo previsto. Las voces se reunieron en el porche, persiguiendo preguntas más rápido de lo que las respuestas podían llegar. Un cuerpo había sido hallado donde antes se había supuesto seguridad. Las botas aún esperaban, obedientes. Un látigo aún colgaba, fiel. La cama guardaba su confesión bajo las sábanas arrugadas. Y la casa aprendió el sonido de su propio asombro. En los campos, como siempre, se levantaron los sacos. Los pequeños cuchillos del algodón pinchaban las mismas manos desgastadas. El costo permanecía, aunque su amo había caído. Y Judith se levantó. Como lo había hecho cada día. La paciencia del suelo aún calentaba sus huesos. Ella avanzó hacia la luz que nombra todo. Y caminó hacia las hileras con la calma serena de alguien que había corregido una sentencia. Y devuelto la página a la verdad.